Аҷандара ақыҭа ианакәызаалакгьы атрадициа беиақәа аман ажәлар ашәышықәсақәа иргәылган иааргоз амилаҭ рдоуҳа, ркультура аиқәырхараз. Ари ақыҭа иалҵыз амилаҭтә ҟазара аӡыргаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, акомпозиторцәа Аԥсны анҭыҵ, аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟны аҟазара ду ахә ҳаракны иршьахьан. Насгьы иазгәаҭатәуп аспорт аганахьала ақыҭа атрадициа беиақәа шамоу. Убас Аҷандара рҽыбӷаҟазацәа, напылампыласыҩцәа, аиқәԥаҩцәа маҷымкәа рқыҭа адагьы Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруан. Абарҭ атрадициақәа реиқәырхара, урҭ аҿар ргәыбылра адыркра акәын хықәкыс иамаз ааигәа ақыҭа аҿар рныҳәа амҩаԥгара. Уи иалахәын хәыҷи дуи ақыҭауаа. Аныҳәа амҩаԥгара аиҿкааҩцәа ирхагылаз ақыҭа ахада Асҭамыр Саргәыш иажәақәа рыла, иахьатәи реиԥылара хықәкы хаданы иамоуп аҿар амҩа иаша рықәҵара, анаркотик рацәыхьчара, насгьы зегь реиҳа ихадоу рабацәа, рабдуцәа шәышықәсақәа иргәылган иаарго раԥсуара аиқәырхара. Иахьатәи ҳаиԥылара зызку убри ауп. Аҿар рааӡара, аҿар иаша амҩа ақәҵара, амҩадуқәа рышҟа иааныганы, анаркотикқәа ирҟәыганы иааганы, абри аҩыза аицлабрақәа ҟаҵаны, абри аҩыза аҿар зааӡаша аиԥыларақәа мҩаԥгалазар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Қыҭа ианакәызаалакгьы атрадициа бзиақәа амоуп аспорт аганахьала, иуҳәар ауазар, напылампыласра, ҽыбӷаҟазара, махәҿыла аиқәԥара, зхы иақәиҭра аиқәԥараҿы иаҳҳәозар, хьыӡҳәала иаҳгозар, Денис Ҵаргәыш, Лондонтәи аицлабраҿы Олимпиадаҿы абронза згаз, иара убас аҽыбӷаҟазацәа бзиақәа, хәышықәса инеиԥынкылан Ҷандара ақыҭа актәи аҭыԥ ааныркылахьеит Гәдоуҭа араион аицлабраҿы. Иара убри инадҳәаланы абри атрадициақәа ԥхасҭаҳамҭакәа иааҳгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аҿар алаҳааӡоит аспорт, аспорт иадаҳԥхьалоит иахьатәи ҳҿар. Аҿар рзы уи аҽны еиҿкаан еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа, урҭ зегьы рхы рыладырхәырц рылшон изҭаху, абыргцәагьы налаҵан. Урҭ еиҳарак еицлабуан ашахмати ашашкеи рзы. Даараӡа сгәы иаахәеит, избанзар, Аҷандара жәытәнатә аахысгьы ирылан аспорт, рылан аҽыбӷаҟазара, ампыл асла, напыл асла, шьапыл асла, ақәԥара, аҩра, аспорт аганахьала зегьы-зегьы рылан. Уи инаваргыланы аҵара шҟагьы ибзиан, аҿар бзиан, рхы бзиан иаадырԥшуан, уаҩы иҿы аԥалаӡомызт, иԥхашьаԥсаӡо абри аԥсуа қыҭа ишааӡаз мҩашьо убас иҟан. Абарҭ атрадициа бзиақәа иҳамаз, абарҭ аҿар иааиуа еихарҳап, раԥхьаҟа иацырҵап ҳәа сгәы иаанаго. Иазгәаҭатәуп Аҷандара алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа ашахмат азгьы. Убас араатәи арԥыс Нестор Ажьба Гәдоуҭа еизго ашахмат ахәмарыҩцәа ркоманда капитанс дыҟоуп. Сара ашахмат ԥшьышықәса схыҵуеижьҭеи асра салагеит, нас Гәдоуҭатәи аспортшкол аҟынгьы ашахмат иҵегьы иацҵон. Ркоманда капитанс уаман? Аиеи, Гәдоуҭатәи акоманда аспартакиада аҟны капитанс сыҟан, ҳацәгьамкәагьы ҳхы ааҳарԥшит, ахԥатәи аҭыԥ аанаҳкылеит Аԥсны аспартакиада анымҩаԥысуаз. Ара ихәмаруа аӡәыр ыҟоума? Аиеи, ирацәаҩуп, ашахматгьы, ашашкагьы, иара убас анапылампыл. Иааиз иаԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан араион аспорт хеилак иаԥнаҵаз аҳамҭақәа. Агәыӷра ыҟоуп Аҷандара ирҿыԥшу ақыҭақәа рацәахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.